Mwaramutse mugenzi. Ego ndagushimiye cyane ko washoboye gutanga message naguhaye yo kugira dushobore gufasha Uburundi ntibushobore kugwa mu mutego w'umwansi. Imessage warayitanze neza kandi yashitse kwera. Ubu naho rero mpejeje kuronka information yihutirwa ko mu Rwanda bariko barakora impuzu nshasha zisa n'izigisoda c'Uburundi. Wovuga ahubwo kari izigisoda c'Uburundi kugira zishobore gukoreshwa mu kwinyegeza, mu kwambara, mu kwinjira i Buvira hamwe no kwinjira mu Burundi. Ivyo rero bigaca bisabwa yuko hategerezwa gutangwa information yihutirwa kugira abasoda b'igihugu bashobore gukoresha amakode d'identification y'abafizike canke orale kugira bashobore kwitandukanya n'abasoda b'u Rwanda bazoba bambaye uniforme z'igisoda c'Uburundi. Information yamaze gushika kandi ko hariho imodoka nyinshi ziriko zirahabwa amaprete canke ama identification y'amambasade amwe akundana n'Uburundi nk'amambasade ya Tanzania, ambasade ya Congo. Izo modoka n'amambasade ya feke n'amaprete namba ya feke ariko aratangwa kugira zishobore kwinjiza ibikoresho n'abasoda mu Burundi kugira ntibashobore gusakwa. Hamwe n'amaorganisation amwe vyamaze kumenyekana yuko nabo bariko barakoreshwa kugira bashobore gutwara ivyo batwara ari vyo kurya canke ibiki i Bukavu kugira bashobore gufasha abasoda b'abanyarwanda bariyo. Byamaze kumenyekana kandi ko hariho n'abasoda benshi mu kanya bashobora kwinjira bava mu Burundi binjira mu Buvira bambaye gisivile kugira bashobore kwataka kuko byamaze kuboneka ko badashobora kubona ukundi kuryo bashobora kugenda. Hanyuma hariho rero n'iyindi information ndonse mu kanya ko igihugu gitegerezwa gucunga kikaraba amatanki yose yinjira yitwaza ko azanye peteroli mu gihugu kuko amwe azoba afise identification yerekana ko arayo muri Tanzania canke yerekana ko arayo i Burundi mugabo ndani harimwo ibitoro n'inkoho. No kuvuga ikintu cyose c'imodoka yinjira mu gihugu yitwa ko ifise plate number yo muri Tanzania, plate number yo mu Burundi canke iyindi yaba izindi zarizo zose ziza zitwaye igitoro ko bategerezwa kuzisaka kugira barabe ko icyo gitoro ari gitoro cyonyene kigaragara atabindi bindi vyinyegejemwo. Hanyuma ikindi nuko ubu bategerezwa gukora uko bashoboye kose umuntu wese w'umukenyezi babona afise inda ariko arazunguruka ahantu bidashoboka canke yinjira ahantu biboneka ko biteye inkeke. Urazi ko abakenyezi iyo bibungenze bategezwa kuja muhira bakicara bakaja mu rugo, ariko birazakwa mu minsi iyiri imbere biraza kuboneka aho zaza kuba haraza circulation nini y'abakenyezi bafise imbanyi. Abo bakenyezi rero ntabwo ari abakenyezi, n'abantu batoranijwe b'abagore bamwe b'abagabo bihinduye neza bafise visage nk'abagore kandi batwaye information, batwaye ibikoresho vya communication kandi batwaye n'ibindi bikoresho mugabo bavyambariye ko babesha ko ari inda bafise. Abakobwa benshi bamaze gutegurwa bafise systeme za communication n'amakamera menshi, n'amakamera ari mu mawigi yabo, mu makamera ari mu mpuzu zabo zirezire. Ivyo byose rero abashinzwe umutekano mu Burundi bategerezwe kubikorerako barabe neza ko bitariko birakogwa n'abansi. Hanyuma ikindi nuko bategerezwa gukora uko bashoboye bakugara urubibe rwa Kongo hamwe n'Uburundi kugira ntihagire ikintu na kimwe citwa ngo n'umugabo ariko yinjira aja muri Kongo yongera agaruka, kubera ko bariko baragerageza kuraba ingene binjiza abasoda babo muri civile, ko bamaze kubona ko hariho benshi bafashwe muri ya makamyo binjiye bariko baragerageza kuja
i Bukavu mugabo bagaca bagwa muri ambiscade. Ubu decision bafashe ko ari yo kubacisha ku mupaka kugira bashobore kwinjira bitwa ko bagiye gutora ababo basigaye i Bukavu, kumbe ahubwo ari abasoda b'u Rwanda na M23 bariko barinjira. Hanyuma umuntu wese aza kubesha ko ariko arahunga afise imatera, ntibagerageze na gatonya kumwemerera, byaba n'ibirengeti babasake bakore ibishoboka ntibashobore kubemerera. Ikindi rero nuko bategerezwa kuraba ku rubibe rwa Tanzania. Aba hariho information iriko irasirikira yerekana ko bariko baragerageza kwinjirira ikibungo bagaca mu matashamba ya Tanzania kugira bashobore kwinjirira ku rubibe rw'i Burundi kuri za Busoni, kugira rero bashobore kumanukana za Kirundo na Muyinga kugira bashobore gushika Igitega bitabagoye. Ikindi nuko i Burundi abashinzwe umutekano bategerezwa gukora icyo ari cyo cyose ntibemere ikintu c'amashengero c'abantu ngo bagiye gusenga, ngo bagiye muri ibintu bijya byo gusenga mu ijoro, canke ngo bagiye kugira amagadaringi yo gusenga, kuko barashobora gukoramo akantu ko guturitsa ibisasu bagaca batangira kuvuga yuko hariho igitero kugira bace bagira panike mu banyagihugu bashobore kuraba. Abantu rero bace batangira kwiruka, muri uko kwiruka niko kuza gutuma aba snipers canke abantu bose bo muri M23 bamaze gushika i Bujumbura bamaze kunanirwa ingene bashobora gutorana mu marokarite iyo bari, baca baronka umwanya wo gutangira kuva habaja hariya. Birasabwe rero ko ata serivisi nimwe, zaba izo guhamba abantu canke izo kuja mu mashengero bategerezwa kugira, ahubwo n'ububare bwinshi byari ngombwa ko butegerezwa kugara. Hanyuma ikindi bategerezwe gusaka imodoka yose ivuye inyuma y'igihugu iriko irinjira mu gihugu bataravye ubu yitwara. Ntibarabe ngo ni imodoka ifise embleme diplomatique, ntibarabe ngo ni imodoka ifise embleme ya organisation internationale. Kuva winjiye mu gihugu uvuye hanze ntihagire ikintu na kimwe bategerezwa kuyemerera. Abantu bose bitwa ko ari abakenyezi baboneka ko bafise imbanyi babasake, barabe ko ari imbanyi zikwiye bariko bafise, ko ahubwo atari ibintu bindi bambariyeko. Ibindi bariko baragerageza no gukoresha kwinjiza ibintu bakoresheje muri aba bacuruza impuzu. Hari ibihuzu byinshi byatekewe vy'amabaro biriko bishaka kwinjizwa babesha ko ari impuzu, ariko ivyo vyose ni ingene bariko bararaba yuko bashobora kwinjiza ivyo bashoboye. Abashinzwe umutekano basabwe ko baraba amakano yose ari mu kiyaga cya Tanganyika canke mu Cohoha canke mu Rweru, ntagire ubwato na bumwe buguma hagati mu mazi batazi ico buriko burakora, batabusupervije ngo barabe ko atangorane z'ivyo buriko burageza kwinjira. Bagerageze uko bashoboye byose baze barabe ikintu k'imodoka iyo ari yo yose ifise izirya modoka usanga z'ibiyo bitabonerana, imodoka iyo ari yo yose yaba iya prive yaba iya guverinema, kuko ubu iyi information imaze gusohoka nuko hariko harakogwa amafeke amaplate number, nimero z'amamodoka ziri feke, ariko ziza zerekana ko ari imodoka z'u Burundi canke za Tanzania canke z'amambasade y'ibihugu akundana na Kongo canke akundana n'u Burundi. Bigatuma rero bashobora rero gukora ivyo bishakiye, bakazunguruka bagatanga information, hanyuma bakagerageza bakaraba. Ikindi rero bategerezwa gukorerako nibi ibigwanisho vyose Burundi buheruka kuronka, barabe abasoda baza kubiha canke bariko barabikoresha canke ingene bariko baratransporta babikura mu nkambi canke handi babijana, kuko information yamaze gushika ko hariho abasoda bamwe haba mu gisoda c'u Burundi bashobora gutanga ivyo bigwanisho kugira ntibishobore no gukora.
canke bakabiha umwansi atakaze n'akamubikoze barabe neza byo bigwanisho izo nkoho zikomakomeye zigenda ku biduga binini binini ni bande babitwara ni bande babikoresha karabizigirwa kugira ntibihave bigwa mu maboko y'umwansi atakintu na kimwe birashobora gukorwa nk'uko vyabaye muri Kongo. Sawa, ndashimye rero ko uyu information irungika igashika kure kugira dufashe igihugu ko kitagwa mu kaga nk'uko vyakozwe mu 94 urazi ingene aba bantu binjiye bafise imatera bakwega utwana ku ruhande ari navyo vyatumye abahutu b'abanyarwanda baca bica uwo ari we wese babona kari umututsi kubera strategy za FPR inkotanyi zinjize abasivile jinjiza abana mu ngwano kubyo bakoresheje metode zidategerezwa zo mu ntambara. Urabona nk'iyi information ndaguhaye ko biboneka ko batangiye kugira ama fake plate number y'amamodoka y'ambassade aho usanga rero n'ambassade hari n'abambassade bashobora kubigwamo ugasanga habagize ingorane mugabo urazi ko ariko bama bakora nk'abiyahuze. Iyi information rero muyitange kugira abasoda b'abarundi abashinzwe umutekano bamenye ibiriko birakorwa kugira dukingira igihugu. Sawa, merci, murakoze. mukomere cyane bavukanye basatiritse turi kumwe ku rugamba rw'amahoro mu Burundi. Jewe ndavuye mu gace rero narimwo kugira ngo ndababwize ukuri hari ibintu biriko birabera mu gihugu cy'u Burundi. Abarundi ubwabo b'ingyamunyu kandi b'inkoramutima mu gisirikare no mu gipolisi ndetse no mu ntwaro badahagurutse ngo berekane aho bahagaze mu bijanye n'ibibazo biriko birabera mu Burundi, na cane cane ku kibazo c'umutekano muke uriko urabera ngaho hakurya mu gihugu ca Kongo. Twagomba tubatangarize yuko igihe tari kera cane ingabo zacu z'u Burundi ziri aho hakurya muri Kongo ntako zitariko zirakora kugira ngo zishobore kugarukana amahoro n'umutekano, zongere zikingire n'igihugu cabo nk'uko babisezeranye. Rero ikibazo turiko turagira ni iki? Turiko turaraba mu magroupe ari hirya no hino, hari abantu bariko baritanga barondera amakuru hirya no hino, mbere bagashika no kuri tele bakabona ibiriko biraberayo. Nagomba ndababwire ubupfu n'ubupfane Goma na Kongo bwagiye kugira, bagiye gufata ibintu minenegwe baza kwiyumvira kwifukura bamaze gushikirwa n'akaga. Ariyo mpamvu ubona hariko hakoreshwa inguvu nyinshi kugira ngo umutekano wongere ugaruke. Aha rero ndashobora kuvuga nti mu Burundi hari umuntu yigeze gucisha message yanditse anye mu magroupe atandukanye, mbere iranashikana kure no mu bihugu vyo hanze. Uwo muntu yerekana neza amakenga afise ku bijanye n'umutekano w'igihugu, na cane cane mu gisagara ca Bujumbura. Bantu mujeje intwaro mu gisagara ca Bujumbura, ba mustanteri, ba chef de zone, bakuru b'imitumba, aribo ba chef de quartier, bantu mutwara abanyumba 10. Nagomba ndababwire ko nyumba mutiyumvira ko igisagara canyu coba kiri mu minwe y'inkozi z'ikibi, uko no kwihenda gukomeye kandi gukomeye. Nukuvuga ko umwana w'umuhima arategura ikintu akagitegura neza, aje kugitegura akagihereza umwanya wo kugikorerako, ntagikora gihuruduka, ararindira umwanya. Ndabibutse ko aha mu gisagara ca Bujumbura huzuyemwo abanyamahanga batandukanye, na cane cane abakongomani ubwabo baza baje kurondera ubuzima, n'abanyamurenge baje bitwa ko ari impunzi. Nagomba ndababwiza ukuri, abantu mufyinisha ikintu citwa umunyamurenge, umututsi w'umunyamurenge, mumenye ko muri ko mufyinisha ikara ryaka ko riri ku muriro. Ni nko gufata urusasu ukaruterera mu ziko ukaca usanza amagara imbere y'iryo ziko, mu bisanzwe ubu uri umwiyahuzi. Abanyamurenge baramaze gusanzara mu gisagara ca Bujumbura. Nimugende murabe abariko barahunga baza bagana igisagara ca Bujumbura n'abanyamurenge nyene, kandi abo nyene harimwo abanyamahanga baza bavuye za Canada za hehe, ukibaza impamvu umukanadie afise ubwene gihugu bwa Amerika
ashobora kuva muri Canada agaca muri Kenya agaca mu Buganda, akava mu Buganda kurira indege akaja mu Rwanda, akava mu Rwanda akaruhukira i Burundi, akamenya ihoteli ashikiramwo, akamenya n'imisi azohamara, mbere akanakubwira yuko atakintu ariko arakora, ariko aritemberera gusa yirabira ubwiza bw'u Burundi. Bantu b'Imana, twagomba tubabwire ko amakaritsiye nka yose mu gisagara ca Bujumbura mukaza muhana ntahangwa, abanyamurenge bayisanzayemwo ni bice nka 40% by'abantu b'abanyamurenge bari muri kino gisagara, na cane cane mu mahoteli. Amahoteli no mu mihana y'abantu, amazu menshi ubu ariko arapangwa ku buryo chambrette imwe ushobora gusanga ibamwo nk'abantu 10 canke 20. Ivyo rero baraza bagafumbatisha amafaranga abajeje intwaro, na cane cane kuva ku banyumba 10 gushika ku bakuru b'imitumba. Abashefu de zone hanigihe batanabimenya, ariko mugabo iyo babimenye nabo mbega bakora iki? Abajeje igipolisi mu mazone, abajeje igipolisi mu makomine, abajeje igipolisi mu ntara ndetse no mu gisagara, mbega iyo raporo baba bayishikiriza umushikiranganje wo kwivuna basi hamwe n'umushikiranganje w'umutekano w'igihugu w'abene gihugu? Atagikozwe ubu hari hageze yuko umushikiranganje w'intwaro yo hagati mu gihugu, umushikiranganje wo kwivuna basi bamera nka kurya kw'amahasa, bukuru na butoyi badasigana, bama bafatanya amaboko, bakama bariko barabonana canke bakarondera ukundi buryo bahura kugira ngo bashobore kuza barakemura ikibazo c'umutekano. Umupolisi canke umusirikare ntazoza kugwanya umwansi mu gihe uwo mwansi bahagararanye. Mu byo tuzi muri kahise kacu, kirazira ko umwansi umuha umwanya ngo akwegere. Umwansi wamumenye umugwaniriza kure y'ahantu usanzwe uherereye. None hari kwako guki kugira ngo tuzibire aba bantu tutazi iyo bariko barazanana. Ikindi naco, ubushikiranganje bw'intwaro yo hagati mu gihugu n'umutekano nibufata ingingo ruhasha canke zihutirwa mu bihe bitugoye, mu gihe aba bantu bariko barahunga bagana igihugu cacu, na kare mubona ko Buvira na Bukavu batari kure cane hafi y'igisagara ca Bujumbura. Ni koko kuba bahunga si kibazo, kuba bahunga umuntu wese arahunga, twese twarahunze. Nibategura amakado de déplacement, nibategura ahantu bashobora kubashikiza, aho hantu hacungerwe n'abajejwe umutekano, aba bantu bamenye yuko bacungerewe kandi batashobora kwidegemvya. Umuvukanyi wacu yaratanze message aratubwira ati yamara ntihabeho itangazo canke habeho gufadikanya mu bikorwa. Mushikiranganje w'intwaro yo hagati mu gihugu natume ko abajejwe uburere, atume ko abajejwe amashirahamwe mpuzamakungu kugira ngo bikunde begeranya abantu babo basanzaye bahora mu makambi y'impunzi hirya no hino mu gihugu. Ayo makambi basigaye agaragara nta muntu n'umwe ariyo, bose bariko baritemberera. Abo bantu ntituzi ivyo barimwo, bamwe baraboneka abandi ntibaboneka. Abo bantu basubizwe mu makambi kugira ngo bikunde uruja n'uruza rushobore guharurwa kandi rushobore kubonekana ingene ruko ragenda. Ariko ivyo vyose nta kiriko kirakorwa. Rero twego ko tubibona kandi tubikurikiranira hagufi, nuko umunsi umwe igisagara ca Bujumbura kizokwikangura kiri mu muriro kitagira gitabara. Aho tubivuze kubera ko tubona uburorero buriko burabera hande mu bindi bisagara aho hiyo hakurya muri Kongo, ukungene bagiye baripanga n'ingene bagiye baratunganya urugamba rwabo rw'intambara. Rero ntidutererekana igikorwa inzego z'umutekano, nimuze mufatane mu nda, ico gikorwa gikoregwe mu bumwe no mu rukundo kugira ngo dushobore gukingira igihugu cacu n'abene gihugu n'ivyabo. Ugiye kwitegereza mu bisagara vya Gitega, bisagara vya Ruyigi, bisagara vya Muyinga na Ngozi, ahantu hose usanga umuntu yitwa umunyamurenge ahaja ari umwe, inyuma y'indwi imwe usanga bashika 10 canke 15. Abajeje intware bakarabira hasi bakitekerereza, bakanuma bakabona ko mengana ibisanzwe. Twagomba tubamenyeshe yuko aba bana b'abantu ayo bariko barakora muri Kongo, nk'uko umuhinga w'umunyamerika yarayabivuze mu vya politike ati nta kuntu wofata Kongo udafashe Burundi. Bategerezwa gukora ibishoboka vyose kugira ngo intambara yake mu Burundi narirya babona yuko abarundi aribo babangamiye muri ico gihugu ca Kongo, aribo bariko barababuza amahoro kugira bashike ku ntego zabo. Bategerezwa gukora ibishoboka vyose kugira bahungabanye hagati mu gihugu kugira ngo inzego z'umutekano zijuragirike, zibura ico zifata nico zireka. Aho rero turiko turabura
2015 twabitanguye uko nyene babifata minenegwa, ariko noneho mwaragiye mubona ivyagiye birakurikirana. N'ubu turiko turakoma induru, ujeje igipolisi mu ntara ya Bujumbura, ujeje igipolisi mu gisagara ca Bujumbura, maire de la ville, umushikiranganje wo kwivuna abansi, umushikiranganje w'intwaro hagati mu gihugu, nimuhaguruke ico kintu mugihagurukira umutekano utarahungabana mu maguru masha, kuko hazogera igihe n'imbonerakure zitaronka ico zikora kandi zitaronka uko bizigwanira canke zigwana ko abazo, kubera ubwinshi bw'abo bantu bazoba bamaze gukontorora ingene abo bantu bariko barakora. Twege nibwo tutabahiga, bobo baraturaba, baratwiga mu gitondo gushika ku mugoroba. Umuntu wese yogira ico akoze kugira ngo iyo ishikira abo ijejwe gushikira yoyitanga kugira ngo twumve ko twokoroherwa, na cane cane mu gucungera amahoro n'umutekano muri bwa bumwe bwacu. Niharamba Burundi n'abarundi bo bene bwo. Imana iturinda kabi n'akabibi kazoza.